First of all, introduction. Na me be Coco Mama, AKA my mouth no dey wear pampers. Thank you so much, my darling people. Happy new month again to all of you. So, today we reach this topic. I say make we talk about our popular Nigeria actor. This one made, in fact, Yul Edochie na comedian on his own. Una know say 2021, this guy, he say he wan run for president. People dey think say na person wey get sense. We say we go support am. Ah, for young guy like this to wan run for president, Nigeria go be better place. So, una know this man? In case una no know this man, make I introduce this man to una. Na this man be our Nigeria comedian right now as e be. Na im second wife be this, Judith Austin. She is also an actress. They married secretly years ago. We know the issue. I no want to dey carry una go back and front because no be the main reason why I dey make this video. The main reason why I dey make this video be say this guy na just confused guy. Confused.com. Person wey say he wan run for president. Now, he say make Nigerians relax. He say, "Relax, Jagaban will fix Nigeria." Na the shirt him and him wife, second backyard wife, because na backyard wife, because the family of this young man, Yul Edochie, they say they no know this lady as second wife. They no know her as wife. Say the guy go backyard, go marry this our Fati Bobo. So anyway, she carry back and front o. She too package. She carry everything wey men like. All right, yo. Mary na the first wife wey everybody know. Mary too na very beautiful young lady. But because of say she be correct woman wey just dey for house, dey mind her business, dey do her wife chores for house, na im dem say e be like say she no correct. Na im make Judith come from backyard became second wife. But that one no be the topic o. If this man wey say wan run for president, everybody dey support am. Now e dey tell us now say make we relax, Jagaban go fix Nigeria. This one go let una know say Nigeria na cruise on its own. Nigeria na country wey anybody can just do anyhow. Everything now na fun. Nobody take anything serious again because una no go even blame themselves. The so-called lawmakers, the president, they no even take the country serious. Our Nigeria president now dey let us know say very soon he must force him name enter Guinness Book of Record, no matter how. Him name suppose dey there. I no know the record. I no know wetin he don do make go make him name enter Guinness Book of Record. Maybe na the only God know wetin he don do make him feel say him name must enter Guinness Book of Record as the good president so far, abi as the worst president, abi as the oldest president, nobody know. But for these two now, make we dey see now, they let us know say make we relax. This Jagaban go fix Nigeria. Na based on say they don collect money from backyard through back door, abi na their genuine mind. Na their mind they dey let us know now say make we relax, the man go fix Nigeria. Jagaban may no fit wear cap by himself, may no fit, e no dey waka straight sef. The man no dey stand well. Energy no dey. Only God know how e take dey survive sef. Anyway, sha we hope make him fix Nigeria o, but e no suppose to dey come out from this guy reaction, or e no suppose to dey do advert for am, because him too try to be president 2021. Nigeria as a country, all of us are catching cruise. Anyway, for this guy matter, na him second wife be this, like I said. The matter now dey for court say him and him first wife, they dey try to divorce. You know, the first wife say she no fit dey as wife, then the man go marry join. No be their agreement be that. And she no go take am because she's from a Christian home. She dey forbid that kind of thing. Because he marry this woman from backyard, he dey deny the woman now say he no marry anything like second wife. Na only first wife and one wife he get. And true true, if una check am well well, Everybody know say him na director, and this lady dey also na one of him actress make dey produce movie for am. E fit just say all those things no be wedding, na acting, everything wey we dey see so na acting, no be real, because no proof say dem really marry. Na we, the internet in-laws, na we dey carry am for head say dem marry. The in-law, the supposed in-law make she get, the father-in-law Pete Edochie and the family, the brothers to Yul Edochie, they say they no support wetin Yul Edochie dey say na second wife. They no know any second wife, na only Mary they know. Na him be say allegedly maybe him marry this lady, but e no fit come outside come tell us because internet people go just chop am alive. Now this man now don lose all him respect first first, say he marry second wife and he no even come get sense as he suppose get sense before. Everybody don hate am. E come dey let us now dey know say make we come still relax, join all the thing wey him don do, make we dey try to see whether we fit forgive am. We dey try to see after the court make Mary carry am go, which court we the internet in-laws go carry am go, because e fall our hand. Na man make we dey respect, make we like for media. E come do this kind yamayama thing. E come dey tell us on top him sin now join say na Jagaban na we suppose relax for. Make we no do anyhow, make we relax, the man go fix the country. Una no see say this man don confuse, like it's a confuse.com. He said that he no know wetin he dey do, or he said that they don pay am for, or he said that he just want to trend again. He wan trend again, want make people start to talk about him. You know say Yul Edochie and Judith Austin, these two, they like people to dey talk about them. They like to dey go, they want trend for matter make people go wan chop them put. Because why you go dey tell us Nigerians make we relax? You know since how many years we don dey relax dey come? Since the beginning of this Nigeria, now we dey relax dey come. Nothing they don do since we got independent, 62 years. No, Nigeria just dey as e dey. Nothing improve for good, or except yamayama thing na improve. No salary for poor people increase o. Only the government workers, which is the senators and the lawmakers, they just dey increase their salary, their allowances, do anyhow with Nigeria resources. They not do nothing. So na Jagaban now wan fix the country. May how many presidents, how many presidents rather, may don come so far, never fit fix. Na Jagaban now wan fix the country now. Younger president o, better ones o, the ones may even go school pass Jagaban, they no fix am. The ones may even get sense pass Jagaban, they no fix am. Na Jagaban wan fix am. See the way he wan take fix am. He come, he first increase their salaries. He come, if now they say they want to buy yacht, presidential yacht. They just dey waste Nigeria money. They do anyhow. Jagaban no ready to fix any country. He come say na him turn be this. He wan come chop. Na him turn to chop. Na him turn to spend and lavish money. Na him turn, na turn by turn. He no tell una say na my turn to fix country or na my turn to do good thing. No, it's like Yul Edochie don confuse. Judith, oh, I no go even say that Judith confused, because if Yul may be the man, the head, they confused. Wetin Judith? Judith is as good as confused.com also. Anyway, my people, might leave una to be the judge and the judges of this topic. How una see this gist? May we all really relax, say Jagaban go fix the country. Abi these people, they don pay their money. Abi they just dey catch cruise. They no care how Nigerians feel. Or him just dey try to do this one as usual to take our mind off wetin dey happen. They bribe am, abi?